Теплые воспоминания, улыбки, праздничное настроение. В минувшие выходные в селе Арпат прошла традиционная встреча односельчан Köydeşler körüşüvi. Мелек Сулеймановой было 4 года, когда 18 мая 1944 года ее выселили из родного села. Детство в Арпате, по словам Мелек Ханым, было счастливым. Şeñ keçti balalığımız. Anamıznen, babamıznen, kendi qardaşlarımıznen şeñ keçti yaşlığım. Kelir ediler, vot aqılıma, maallege barır edik, kelir ediler, bir-birlerine yardım eter ediler. Anda olsaq, qaytmaya istedik Arpatta, i kendi köyümize istedik qaytmaya. Bahtlı dünyamızda. Kendi, kendi toprağımıza, baba dedemizin toprağı bu, kendi köyümize. Джевхер Джанбас тоже родом из села Арпат. Всю жизнь в ссылке она мечтала только об одном – вернуться в родное село. Biz qayttıq da neden Özbekistandan köçip kelgende 76 yılı bu yaqqa amma qoymadılar da bu yanlara. Perekop rayonına oturdıq, soñ uje Arpata barmayınca Qırımğa keldim, bellemez edim, kelip çıqtım, Allağa şükür. Arzular edim barıp imенно doğğan köyüme oturmaya. Alla maña onı kösterdi. Menim pek aqılıma qaldı, dört yaşında olsam da, a bu mektebin ögüne pek çoq halq topladılar edi da, o balaban maşinalar kelip de bizi yükledik de, vot o küçük olsam da aqılıma pek qaldı. Doğma köyni aylandıqta, aylanmadan aylandıqta artıq yüregimiz başqa türlü uruy baraçığım. Çendi köyüm, çendi köyüm, çendi doğğan köyüm, ana-baba, dedelerimiz, analarımız episi bunda doğdılar. Bunda keçinenleri de bar. Çoq minnetmiz bunda keçindi, Allanıñ rahmetinde olsunlar. Традицию собираться в родном селе поддерживают дети и внуки уроженцев Арпата. Для них эти встречи тоже волнительны. Здесь они знакомятся друг с другом, слушают истории про родное село. Babam, anam bunda doğdı. Babam Kaçot Mamet, anam Çoban Rayme. O pek yüregimize uruy. Bu Arpat bizim köy. Anam, babam er vaqıt Arpat, Arpat, Arpat ağlayıp, qaytmay qısmet olsun der ediler. Soñ 86 yılı qayttılar Qırıma. Köydeşler körüşüvi, adamlar bir-birini körip quvanalar, tanışalar. Men birinci kere keldim, pravda. Begenem bu yerleri, dülber yerler. Ana yurtumız, yurtumıznı baqmağa kerek. Anam, babam doğdı. Anamın adı Çobanova Melek, babamın adı, familiyası Suleymanov Üsein. Нам повезло, то, что у меня отец, когда ехали в Крым, он сказал, родился в Арпате, в Арпат и вернусь. Так он и сделал. Menim anam babam bu Arpat köyüne doğdı, östi, sürgün oldı bundan. Biz er yıl şimdi qaç yıldan beri, 88 yılı biz köçip keldik Qırımğa. I ondan belli er yıl kelip Arpatta körüşip, nesini keçirip, balalar, balalarımızı, endi torunlarımızı çetirip kösteriyik bizim bizim işte toprağımız diyeceğimiz. Bu bizim toprağımız, потому что başqa topraq bizim yoq. До депортации в селе Арпат проживали в основном крымские татары. В селе сохранились школа и старинная мечеть. А название гор и скал, окружающих село, передаются из поколения в поколение. Bu dağların adı o yanı Huşeli dağı, Huşeli. A bu Moizin. A bu yanı Mozin. Mozin? Moizin. A o Kuraça, Haşmıza, Kuraça. A bu Qızıl Qaya. Ziyade qoranta yaşar edi. Evler able burunların qarşısına qurar ediler evleri. Bule özen içine qurmaz ediler. Özen içine bule alçaq yerlere bağ bağça yapar ediler. Menim babamlar, qaynatamnen babam o Huşeliye mal baqar ediler onda. Bütün yaz onda olur ediler. Soñ qışta qaytıp kelir ediler bu yana. Встреча односельчан в селе Арпат – праздник для уроженцев села и их потомков. Здесь делятся воспоминаниями, передают мудрость предков. Здесь рождается связь поколений. Arpat Arpatım, tatlı vatanım menim, Baba dede toprağım, saña uzana elim. Arpat, Arpat, Arpatım, quçaqlap seni sevem, Bekle meni Arpatım.